ngasi phong ki ba tongan tongan manipuri si phong sing digi maroi bi pauk sing myam na thamjagi ahan mada isel express digi lokha saraga Myanmar gi demo so town junta gi lanmi sing numai kapsilak padagi sei tarago humdoi da ngai riba Machanupi ama amadi maki mapa sikre Kereni state ki demo so township lanjelak tuna leiba imung manung singda Myanmar gi junta lanmi singna lanjelak pu singi kem tamna numai kapsilak pada pik liban pi masa sei tarago humdoi da ngai ribi ama yauna maki mapa ga loina na Myanmar army na hatkre haina resistance force ki makedigi fongdorakli laikhidraba nupi masa do marge da kawi haba khangkhre maki makok to 120 mm gi selama na pan badagi khudak ta sikhibani haina people defense force ki spokesperson man fongdorakli marge da gi mapasu madgu manaba mong da asabu numai maru na pan badagi sathina sokpana maram oiduna mathangi numita laikhidabani makhoi imung manungi oiba maki masan pa sei taraga tre tangai riba madi makhura masu asauba pokhai ba mada ka hena soktuna lekanahi hauzikti makhoi animak stable condition da leiba ngamle hari makhoi mari mag yum amata da lanjelaktuna leminara khibani makhoi mari na wari saduna leiringai da mafam khangdana junta lan misina numai singa du kapsilak khibani makhoi na kapsilak ba numai maru dagi haidorak pa maru na sei mapan na ngai riba kem adu da aminaba nupa masa masu asu apana hanki hari hauzi numai kapna peki thabak leptana leiba matam asida lanjelakpa singadu makoi gi camp singda yamna safe oina lairi haina khanduna lairingai da Myanmar gi lanmi singna target tawduna nongmai sing kapsilakhibani haina hawkhibini tokaba numita Myanmar nauna fongdorakli thokriba thawdo du karama Myanmar gi military unit na satakhiba thabak no haibadu sapsana khangmamdri adubo infantry battalion 102 demo sword base tawdunu leiba madi Purus Hod base tawduna leiba 428 chuba battalions ani aduna heavy artillery sing sizinaduna nomai kapsilakhibani haibasi madi sengna khangle amasum refugee singi kem leiba demo so amasum nanmai khon town ge koibada junta ge lanmix na question duna leiba maphamni PKPF na fongdorakpa hokipa sahidagi hauzik phawada junta ge lanmixna mafam adu leiba civilians ani ge kungamanga hena hatkhre haina fongdorakli Makasa tarakpoina to papa mana China na saba mobile company ahum da lauramba tax kom thoklagani Sitaraman ngasi chathaki ba Rajya Sabha gi mifamda finance minister Nirmala Sitaraman lengasina China gi mobile company ahum da aini yadaba mongda tax lauramba du kupna yengsiliba matungda kom thoklagani haina paudongkhre wafam asi question hour matamda supplementary oina hanglakpa wangama gi pakumoina finance minister na sabada phongdokhibani Mobile company ahum adudi Oppo, Vivo India amadi Xiaomi company ni haiba wafam makna sabada thamki Department of Revenue Intelligence DRI na pukhalakwa notice abada mobile company Oppo gi apunba custom duty silupa crore 4.389 ni hariba senpa masi short payment in custom duty da lauriba certain goods tax da lana lawbane duty invasion da makna khalamba si lupa crore 2.981 rom tama oigani haibasini mapalamdagi pusilakpa posai singi under valuation tawraba matungda custom duty da payment tawgada sang adudagi lupa crore 1.408 komthokadabani haina makna phongdokhi masigi damak tangai phadana makoina lupa crore 4.389 demand torakpagi manungda tangai phadana lenga na lupa crore 450 tang deposit tawkre haina sumakna sabara thamki Mataw sigumna atopa company sing Xiaomi sisu India ga yanaba magi makhada MI mobile phone ga assemble tawduna leba asida yolibani masigi damakta su tax ta komthokpa leiragani haina spali makhasa tharak poina to papaw mana current state sa takhiba khuthokna bagi thawdok ta Myanmar army marfu hatkre thawdang pauksi dagi thangjunumita current state sa takhiba khuthokna khibagi thawdok ta Myanmar gi lanmi marfu hatkre haina official report amagi matung ina phongdorakli local resistance group oiba Venom commandos ka junta force akan mamona khuthokna khibagi thawdor satakhibani Mayawadi township ta leiba strategic ukayit hata military outpost ki manak naknaba sawe aye mayang village clearance operation chathana bo honar khibada khuthokna bagi thawdor thokibani nifumari suba light infantry division gi Myanmar gi military troops sa kaya galoinana Venom commando fighter singa thangjanami ke ayuk pung 12 tabadagi horaga khuthoknabagi thawdok satharakibani Venom commando gi fighter amana haikibada village adu killing field ga samanare junta gi lanmi marfudagi maudra phabu Sire
regime force na Benam commandos ki khulai leitrabo ining duna sangsilakhiba matamda thaudo du thokibani junta gi force su artillery kapsinduna akan mamong da strike taraki haide henasu paus na makhatana phongdorakli makha satharak poina topa paw mana phagiroi happy rezen gi mathak thamlamba athing balak thokle langol ningthau lai committee gi members sung matam pumbagi thingzele KKL kanglaipa kanbalu KKL manipur na hokiba July 15 da langol lai ningthau gi matang da athing thamlakhiba dugi makha satharak poina ngasi August 2 da KKL gi mayai loisang na manipur gi sonairaba phagiroi happy rezen KKL ga puna wakal taminare masum masana yana mitai kunai de sokpa mitai ipa ipu sing bulana lamjing ba video manam lubadagi thamoi singna lan khre ama di khan tahudaba mikupta ipa ipu sing bulana lamjing khre asigumba soi ba simatung da cinema dila ama di advertisement tawda section na yengsilaba matung da lebak miam da thadok lagani haina KKL amadi lebak miam da phongdurakli maram asina phagiroi happy rezen gi mathak thamlamba athing punama ngasidagi laukthokle haina lebak miam da phongdokpa loinana mangna makhata na artist ama oina lebak miam gi seba tawda KKL gi mekedi gi asabu mateng panglagani adubo hairiba video si nambada hakthingna sena khiba langol ningthau lai committee singi member singdi matam pumbi gi oina KKL na thingjin khigani amadi lai gi thabak thorom amadi langol lai gi laibung da sangba matam supagi oina thingjile atopa lai committee anoba ama form tawdriba phawba athingba si laikhigani lorok liba khongthang asi langol ningthaubu tasing laifam ama oina lainaba waremni hairiba warep asigi mayokta video amadi video si number da scenery ba miyai lairak maduda thokpa apapata masa na pujagadabane committee asigi mapung oiba secretary Santi Kumar amadi publicity secretary Ratan makhoi ani gi mathakta su atopa lebaki oiba thabak tawbada su athingwa thamle lebak miam na ipa ipu gi ikheng tana thambiram ba kanglai pakpu mangthokpa yaba thabak thoram amata tawba yaroi haina KKL gi secretary generals ngamkhai ngakpa luwang na press thadurakpa sirolaman phungdorakli atopa paw matana PM Modi gi manaw nupa Prahlad Modi na lusinglaga Delhi da Junta mantra da protest atakre All India Fair Price Swap Dealer Federation gi Vice President oiriba Prime Minister Narendra Modi gi manaw nupa Prahlad Modi na lusingduna ngasi New Delhi da Fair Price Swap singi kuthang na miyam na sieng sini sa na bathaw amasum hawai supply tawbuda mangdibi singasi gi compensation pigadabani haiba yauna tuan mutiman kya tala duna protest atakre protest aduda Prahlad Modi yauna All India Fair Price Swap Dealer Federation gi member kya na New Delhi gi Junta mantra da tuan ba banner kya pai ki amadi slogan kya sulauki khongjang adugi saru ama oina federation asigi delegation mana matam kuina dagi demand tawdunu laki wapong kya yauna tuan ba demand kya gi matangna prime minister da memorandum ama submit tawgani hingbuda sel yamna sangba duga nakalamaromdana expenditure ka hena satpana fair price swap famli bisingda sound awaba kya mayunari kg ama da paisa kun tongna bohona ba haibisi awaba mani maraduna union government ki makedigi sel tungi awaba kya siko honana ba hona ba galoina relief PPU haiken su paus na phongdorakli losilak poina pungna phamdigi to paw na Pakistan helicopter kaibra top army general Sire Pakistan gi irang kanba Baluchistan province ta flood relief operation na yaukibi helicopter ama crash tawkibidigi top army general ama yauna official taruk sikre hari top official taruk odu taragan to suba corps gi commander lieutenant general Sarfraz Alini Mark si atopo official mga punna isaw gi relief operation yengsin kibani helicopter crash to kibu mafam aduna Musagot area dani nongsingi phibam phatabadagi helicopter adu crash to kibani haina inter surveillance public relation gi director generals Babar na phongdoki helicopter adu Karachi dagi nungtil pung mga minit 10 satpada paikhat kibani amasun numidang wairam pung 3 minit mga satpada air traffic control ga paw phone khidi hairi irang yamna kanba Baluchistan province asi isaw thoktuna anga phangna awaba tari province asida mausagi thaudo asida sikiba mi masing samliga 109 yaukre haina su paus na palakli haujuko inadi myam paus matang sa dusinjarage masu myam puna anaw update ngaminasi and thank you